phai sokphaijak. Oroni joto ani ma ni soman tai chakra takhuk tai bukhuk songno ani khani hamjakma tai hamari yapharo. Tai tini oro phai manjaknai chini moncho o uposthit chini sobhapoti tai chini Sipahijala district tai central ni member chini takhuk okra Khatung tai bo tongo chini oroni sengkrak tai sengkrakjwk song chini Tipra Motha tai bubagrano hamjaknai tai dophano hamjaknai borokno bo ang lamsogo tai hambai maro. Tamni himale chwng tini sara Tripura rajyo o Tipra Mothani wngwi nai bibhinno jaga chwng tini thangsani kok. Tai rutugwi ma bo mankha, oro joto borokno saimano, bubagrani samungo phaio ba bubagrani chobao thakla phuari ongkhorwi phainai norok jotono ang jotono hinsi. Hingkhe amoni bagwino chwng kami kamio baksa sitwtwi phai. Bini bwswk kwpalo tamo tong, kwpalo tamo hamya da hwnwi sama. BSA chairman swk pansa dam kwrwi phu. Bo punda lun rwi mano ba, bo itholing da rwi mano ba, bono rega card da rwi mano ba, mohai ni bo kutuk jago. Tamo nwng rega card mankha simung da bubagrano eko party o himchinai ba party ni logi himchinai, rega card maya khe himliya. Ei omo hai rok chini bubagra rokno koto chini. Chwngbai baksa watwi satung, watwi satung hwnyawi himani bwthai tamo? Abono chwng jotono sai mankha hai se. Hwnkha hwnkhe bubagra soyong omswk jora chwngno hamjagwi tongo hwnkhe chwng bini projarok, chwng bini logi kisa phano thang manani phan kwrwi da? Phan tongna bwle? Haini bagwino chwng tini bini logi himnani hwnwi kha kuar khlainai bwchalaima phaikha. Chwng jotono saimano kwbangma netarok tamo hwnwi sa hwnkha hwnkhe ang o lamani kokno kisa sasino alada jagani kokno sakla. Bosoro waisa phano oro minister phano phaina.